מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף י"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף י"ז עמוד א', דעם נייעם פרק. הקורא את המגילה למפרע, איינער וואס ליינט די מגילה צוריקוועגס. צו ער ליינט ווערטער צוריקוועגס, צו ער ליינט פסוקים צוריקוועגס, צו ער ליינט א קאפיטל צוריקוועגס, זאלסטו וויסן לא יצא, אזוי קען מען נישט יוצא זיין די מגילה. נאך א דין זאגט מיר די משנה, קוראה על פה, דער מענטש ליינט עס אויסנווענדיג, אדער קוראה תרגום, אדער ליינט עס אויף אראמעיש, אראמעיש איז געווען זייער א נאנטע שפראך צו לשון הקודש, טראכט okay מיט דעם ס'איז דאך ענליך צו לשון הקודש, אפשר מיט דעם וועל איך קענען יוצא זיין, אדער כל שהוא בכל לשון, אדער סתם נעמט עפעס א אנדערע לשון, אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, לא יצא אזוי קען מען נישט יוצא זיין די מגילה. זאגט די משנה אבער, אבל קורין אותה ללועזות בלעז, א מענטש וואס קען נישט קיין לשון הקודש, פאר אים קען איך עס לייענען אויף א צווייטע שפראך. און לכאו' דארף מען פארשטיין וואס דאס מיינט. א מינוט צוריק האסטו יעצט געזאגט איך קען עס נישט לייענען אויף א אנדערע שפראך, אראמעיש גייט נישט, בכל לשון גייט נישט, און אויף איינמאל זאגסטו מיר, אבל קורין אותה ללועזות בלעז. וועט די גמרא רעדן וועגן דעם דאס אביסל בעסער מסביר זיין. נאך א זאך, והלועז ששמע אשורית. וואס איז א מענטש וואס קען נישט קיין לשון הקודש, און ער הערט די מגילה. יעצט פאר אים איז דאס אזוי ווי Chinese, דאס הייסט ער פארשטייט נישט קיין ווארט וואס מען זאגט דא. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, נאך אלץ יצא, אזא מענטש איז יוצא אפילו ער פארשטייט נישט קיין ווארט. קורא סירוגין, אויב האט ער געליינט, געסטאפט, געליינט, דאס הייסט ער ליינט נישט אויף איין צי די גאנצע מגילה, ער נעמט זיך א פאוזע, ער סטאפט, שפעטער ליינט ער ווייטער, אדער מתנמנם, א מענטש וואס איז איינגעדרימלט, יצא, נאך אלץ איז מען יוצא אויף אזא סארט וועג. היה כותבה דורשה ומגיה, טאמער א מענטש האט געשריבן די מגילה, און בשעת מעשה זאגט ער אויס די ווערטער און ער וויל יוצא זיין אזוי, אדער דורשה, ער דרשנ'ט עס, אדער מגיה, אויף דעם זאגט מען די משנה אם כיוון ליבו יצא, אויב זיין כוונה איז געווען מיט דעם יוצא צו זיין, און ער זאגט דאך ארויס די ווערטער, דעמאלס יצא האט ער טאקע יוצא געווען, ואם לאו, לא יצא. אבער אויב האט ער נישט געהאט קיין כוונה אויף יוצא צו זיין, נאר פשוט ער איז מגיה דא, אדער פשוט ער געבט א דרשה, אדער ער שרייבט, אויף אזא וועג קען איך נישט יוצא זיין די מגילה. היתה כתובה בסם, דאס זענען אפאר סארטן טינטן, דאס איז נישט געווען די נארמאלע ink, די נארמאלע טינט, ס'איז געווען בסם, ובסיקרא, ובקומז, ובקנקנתום, אלע סארטן וואס די גמרא וועט שפעטער אביסל מער ארומרעדן וואס דאס מיינט, אדער על הנייר אויף עפעס א סארט פאפיר, ועל הדיפתרא, ווייטער די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט, לא יצא אזוי קען מען נישט יוצא זיין די מגילה, עד שתהא כתובה אשורית, ביז ס'ווערט געשריבן בלשון הקודש אויפן כתב אשורית די כתב וואס מיר קענען, על הספר אויף א קלף, ובדיו מיט די נארמאלע טינט וואס מען קען נוצן פאר ספר תורות און פאר תשמישי קדושה. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר דא נעמען דעם ערשטן דין, די משנה האט אנגעהויבן, הקורא את המגילה למפרע לא יצא, און אויף דעם פרעגט די גמרא, מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס? אמר רבא זאגט רבא דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט, ככתבם וכזמנם. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים אליהם ולא יעבור להיות עושים משני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. און אויף דעם דרש'נט די גמרא אזוי, מה זמנם למפרע לא, אזוי ווי דו פארשטייסט בזמנם, איך קען נישט גיין טוישן די זמנם, דאס מיינט איך קען נישט האבן י"ד זאל זיין נאך ט"ו, איך קען נישט דרייען דעם זייגער, ערשט קומט י"ד און שפעטער קומט ט"ו. אזוי אויך אף כתבם למפרע לא, אזוי אויך ווען איך ליין די מגילה קען איך נישט ליינען דא פארמישטערהייט, אזוי ווי דו פארשטייסט צייט קען איך נישט דרייען, קען איך דאס אויך נישט גיין אויסדרייען. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. מידי קריאה כתיבא, אינעם פסוק רעדט מען דא עפעס פון קריאה? הכא עשיה כתיבא, דא רעדט מען דאך פון גיין מאכן דעם יום טוב. איז פארשטיי איך מאכן דעם יום טוב, זאל איך מאכן אז איך דארף מאכן י"ד, און איינער דארף מאכן ט"ו, און מען קומט דא אויסדרייען, איך זאג איך קוק אויפן קעלענדער, היינט באמת איז י"ד, אבער ניין איך וועל מאכן היינט ט"ו און מארגן וועל איך מאכן י"ד. דאס פארשטייט יעדער איינער אז איך קען דאס נישט טון, אבער דאס קען זיין דאס איז נאר א זאך וואס איך קען נישט טון ווען עס קומט צו עושים, ווען איך קום מאכן דעם יום טוב פורים, דעמאלטס קען איך דאס טאקע נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווי איך יעדער איינער מוז האלטן זיין טאג. ווי ווייס איך אז מען רעדט דארטן פון מאכן? זאגט די גמרא ווייל דכתיב ווייל אין פסוק שטייט דאך להיות עושים משני הימים, רעדט מען דארטן נאר פון מאכן דעם פורים, מען רעדט נישט קיין ווארט פון ליינען די מגילה. און קען זיין טאקע די מאכן קען איך נישט אויסדרייען און דאס מוז יעדער איינער מאכן אויף זיין צייט, אבער ליינען די מגילה אז איך קען נישט ליינען פארקערט, איך קען נישט נעמען א ווארט אויסדרייען, איך קען נישט אויסדרייען א פסוק, איך קען נישט אויסדרייען א קאפיטל, ווער זאגט דיך? און אויף דעם זאגט די גמרא פיין, ביסט גערעכט, פון דעם פסוק קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, אלא מהכא לאמיר דיר ברענגען א צווייטן פסוק. דכתיב אין פסוק שטייט. והימים האלה נזכרים ונעשים. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אישקע זכירה לעשיה, אונז האבן שוין געהאט דאס אמאל, אז איך בין מקיש די זכירה צו די עשיה. דאס הייסט די די זכירה מיינט צו זאגן דעם ליינען, וואס איך גיי יעצט איבערדערמאנען די גאנצע מעשה, בין איך מקיש צו עשיה. און אזוי ווי איך זאג דיך, מה עשיה למפרע לא, אזוי ווי דו פארשטייסט טעכניש, איך קען נישט גיין אויסדרייען אן עשיה, איך קען נישט דרייען דעם זייגער, איך קען נישט מאכן דינסטאג פאר א מאנטאג, אף זכירה למפרע לא, איז אזוי אויך די זכירה, די ליינען די מגילה, קען איך נישט גיין אויסדרייען, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען דו קומסט דא ליינען די מגילה, מוזט עס מאכן על הסדר, די ווערטער מוזן שטימען, די פסוקים מוזן שטימען, די קאפיטלעך מוזן שטימען, און די מינוט דו גייסט עס אויסדרייען, זאלסטו וויסן לא יצא ביסטו נישט יוצא אזוי. זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, תנא וכן בהלל וכן בקריאת שמע ובתפילה. זאלסטו וויסן דאס איז נישט נאר א דין ווען עס קומט צו קריאת המגילה, אנדערע פלעצער אויכעט, הלל, קריאת שמע, שמונה עשרה האט די זעלבע הלכות, למפרע לא יצא. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא אריינקריכן אביסל מער, הלל מנלן, ווי ווייס איך אז הלל מוז זיין אויף א סדר? און אויף דעם זאגט די גמרא רבה אמר, דכתיב, ממזרח שמש עד מבואו. דאס הייסט די פסוק זאגט מיר ממזרח שמש עד מבואו, אזוי ווי דו פארשטייסט די זון, זי קומט אויף פון איין זייט, גייט זי אראפ פון די אנדערע זייט, איך קען נישט אויסדרייען די וועג ווי די זון ארבעט. אזוי אויך מהולל שם השם קען איך נישט גיין אויסדרייען. ווען איך בין מהלל דעם אייבערשטן, איך גיי זאגן הלל, מוז דאס זיין אויף א סדר. אזוי ווי די בריאה פארט אויף א סדר, אזוי אויך מיין הלל מוז זיין אויף א סדר. רב יוסף אמר גיבט א צווייטן פשט, און ער זאגט, און מען זאגט דאך אין הלל, זה היום עשה ה'. און אזוי ווי איך פארשטיי די יום גייט מיט א סדר, איז אויך די גאנצע תפילת הלל, ווי דער פסוק שטייט דאך אין הלל, מוז עס זיין אויף א סדר, און פון דעם וואס דו קומסט אויסדרייען דעם סדר, זאלסטו וויסן לא יצא ביסט נישט יוצא. רב אויא אמר, געבט נאך א פסוק, יהי שם ה' מבורך, אויך א פסוק אין הלל, און פאר דעם טייטשט ער די ווארט יהי בוהיה תהא, ס'הייסט ס'מוז זיין פיקסד, איך קען עס נישט גיין דרייען, יהי, ס'מוז זיין אזוי ווי ס'איז, בהווייתו תהא, אזוי מוז עס זיין, און אזוי גייט עס בלייבן, אז דו קומסט דא אויסדרייען, דו ביסט משנה דעם סדר, זאלסטו וויסן לא יצא. רב נחמן בר יצחק ואיתימא רב אחא בר יעקב אמר, מעתה ועד עולם, פונעם סוף פון יענעם פסוק, ווייטער אזוי ווי מעתה ועד עולם פשט איז פון יעצט און ביז אייביג, איז דאס מיט א סדר, איך קען נישט ברענגען דעם עתיד אויף צוריקוועגס, איז אזוי אויך די גאנצע תפילת הלל מוז זיין אויף א סדר, די מינוט וואס דו קומסט מיר אויסמאכן סדר, דו קומסט מאכן למפרע, זאלסטו וויסן, לא יצא האסטו נישט יוצא געווען. זאגט די גמרא ווייטער לגבי קרישמע, קרישמע האבן מיר אויך געזאגט, זאלסטו וויסן ביי קרישמע ווען דו ליינסט למפרע איז לא יצא, איז דא רעדט מען שוין נישט די פרשות, ווייל די פרשות אין די תורה שטייט אויך נישט שמע והיה אם שמוע ויאמר, נאר דא מיינט מען שוין טאקע יא פסוקים וואס איך דריי אויס, זאלסטו וויסן ביי קרישמע ביסטו נישט יוצא. זאגט די גמרא פון ווי ווייס איך אז ביי קרישמע בין איך נישט יוצא? זאגט די גמרא אזוי דתניא, קרישמע ככתבה דברי רבי, וחכמים אומרים בכל לשון. אונז האבן דא א fundamental מחלוקת צווישן רבי מיט רבנן, אויף וועלכע שפראך דארף איך ליינען קרישמע? רבי האט געהאלטן זאלסטו וויסן, קרישמע ככתבה, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה, לשון הקודש, אזוי מוז איך גיין ליינען קרישמע און נאר אזוי קען איך יוצא זיין קרישמע. וחכמים אומרים זיי זאגן ניין, בכל לשון, אויף יעדעם שפראך קען איך עס מאכן. יעצט מיר באלד צוריק קומען ווי דאס קומט צוריק צו אונזערע שאלה פון למפרע. אט די מאל די גמרא פארט אפ א מינוט ביז מען קומט צוריק וואס איז די הלכה מיט למפרע. איז דערווייל אבער דא א fundamental מחלוקת, רבי האלט נאר לשון הקודש, און חכמים רבנן האבן געהאלטן ניין בכל לשון. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא אביסל אריינקריכן, לאמיר פארשטיין יעדע איינעמ'ס סברה פארוואס ער האלט אזוי. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דרבי, רבי דו זאגסט נאר לשון הקודש, וואס איז דיין סיבה? זאגט ער אזוי, אמר קרא, די תורה זאגט אונז, והיו, וואס מיינט והיו? בהוייתן יהיו, די תורה זאגט מיר זייער קלאר אין פרשת קרישמע, והיו הדברים האלה, והיו מיינט ס'זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז, והיו בהוייתן יהיו, אזוי ווי איך האב דאס אוועקגעלייגט, אזוי ווי ס'שטייט פאר דיך, אזוי זאל עס בלייבן. און פאר דעם זאגט דער רבי, אז דו קומסט מיר דא גיין אויסטוישן, דו גייסט טוישן די שפראך, פעלט דאס אין והיו, אויב אזוי קען איך נישט יוצא זיין אזוי. ורבנן, דו האלטסט יעדע שפראך, מאי טעמא וואס איז דיין סיבה פארוואס האלטסטו אויף יעדע שפראך? זאגט ער אמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז אין קרישמע, שמע, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. נעם איך דעם ווארט שמע, בכל לשון שאתה שומע, יעדע וועג וואס דו זאלסט נאר הערן, יעדע שפראך וואס דו זאלסט נאר הערן, זאלסטו וויסן קען איך יוצא זיין אזוי. איך ווייס. מוז נישט זיין, טאקע עס איז אפשר געשריבן געווארן אויף לשון הקודש, אבער ווען איך וויל יוצא זיין, שמע, בכל לשון שאתה שומע, אויף יעדע סארט שפראך וואס דו קענסט עס הערן, קענסטו יוצא זיין די מצוה פון קרישמע. דאס הייסט יעדער איד נוצט דא א צווייטן פסוק אויף צו באשטעטיגן זיין שיטה. איז אויף דעם גייט די גמרא פרעגן okay, איז גמר אויף פארשט יעדער איינער דארף ענטפערן וואס טוט ער מיטן פסוק פון יענעם, ווייל למעשה יענער ברענגט דאך א פסוק, וואס גייסט דו מאכן דערמיט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ורבי נמי הא כתיב שמע, לפי רבי וואס טוסטו מיטן ווארט שמע, ס'שטייט דאך שמע, וויאזוי גייסטו דאס פארענטפערן? וואס דאס איז דאך לכאורה משמע אז איך קען עס מאכן אויף יעדע שפראך. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ההוא מיבעי ליה, השמע לאזנך מה שאתה מוציא מפיך. רבי זאגט איך נעם דעם ווארט שמע, און איך האב א דרשה דערפון, אבער נישט ווי די רבנן האסט געוואלט זאגן, איך לערן פון דעם אז ווען איך זאג ארויס קרישמע, מוז איך עס זאגן הויך אז השמע לאזנך מה שאתה מוציא מפיך, דו אליינס מוזט הערן און נאר אזוי קענסטו יוצא זיין. פרעגט די גמרא ורבנן סברי, די רבנן איין מינוט וואס מיט ענק? אפשר טאקע דארף איך נוצן די ווארט שמע פאר השמע לאזנך? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ורבנן סברי כמאן דאמר הקורא שמע ולא השמיע לאזנו יצא, רבנן האבן געהאלטן ניין ס'פעלט נישט אויס, מ'איז יוצא אפילו אנע דעם, און פאר דעם זאגן רבנן איך נוץ דעם ווארט שמע צו זאגן בכל לשון, אה רבי, ער לערנט טאקע א צווייטע זאך, אבער איך בין נישט מסכים צו רבי. זאגט די גמרא ורבנן נמי הא כתיב והיה. לפי רבנן למעשה שטייט דאך והיה, וואס מאכסטו מיטן והיה? וואס לכאורה בהוייתן תהא. אויף דעם זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה שלא יקרא למפרע. איך לערן פון דעם זאגן רבנן, והיה, זאלסטו וויסן, נישט די שפראך, גארנישט קיין שייכות מיט דעם, ווייל שמע זאגט מען שוין איך קען מאכן יעדע שפראך. וואס יא לערן איך פון דעם, שלא יקרא למפרע אז איך קען נישט לייענען צוריקוועגס. זאגט די גמרא ורבי שלא יקרא למפרע מנא ליה, נו רבי, ווי ווייסטו דעמאלטס אז מען קען נישט צוריק ליינען, און דו נוצט דאך דעם ווארט שוין פאר א צווייטע זאך, איז ווי ווייסטו דאס? אויף דעם ענטפערט די גמרא, מדברים הדברים. די תורה וואלט קענען זאגן והיו דברים האלה, ווען די תורה זאגט מיר והיו הדברים, ער לייגט צו א היי, לייגט ער מיר צו עפעס, און וואס לייגט ער מיר צו? ס'מוז זיין כסדר און דו קענסט עס נישט מאכן למפרע. איי א מינוט רבנן, וואס מאכן ענק מיט דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא, ורבנן דברים הדברים למשמע להו, די דרשה פון הדברים הדברים האט ער נישט געהאט, און אויב אזוי פאר אים איז דאס נישט איבריג, און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט יעדער איינעם פון ווי ער קומט אויפן מחלוקת, ווען ס'קומט צו זאגן קען איך יא ליינען אויף יעדע שפראך קען איך נישט ליינען אויף יעדע שפראך, נוצט יעדער זיין פלאץ, און אויך די זעלבע זאך איז אויך הקורא למפרע, ווי ווייס איך, האב איך עס א מחלוקת צווישן רבי מיט רבנן פון ווי איך לערן עס. אדער איך לערן עס אזוי ווי רבי, אדער איך לערן עס אזוי ווי רבנן. און דאס פארענטפערט אונזער שאלה פון פריער. ווי ווייס איך אז קרישמע קען איך נישט נעמען, קען איך נישט ליינען למפרע? תירוץ איז, אדער לערן איך ווי רבי, אדער לערן איך עס ארויס אזוי ווי רבנן האבן עס געלערנט. זאגט די גמרא יעצט לימא סבר רבי כל התורה כולה בכל לשון נאמרה. לכאורה רבי וואס זאגט אז איך קען עס נאר מאכן בלשון הקודש, לכאורה מוז איך אריינקלערן, וואס איז געווען די default position? און לכאורה אז רבי זאגט מיר קרישמע קען איך נאר מאכן לשון הקודש, דאס הייסט די גאנצע תורה איז בכל לשון נאמרה, די גאנצע תורה איז געזאגט געווארן אויף יעדע שפראך, נאר וואס קרישמע איז אנדערשט, ווייל דאי סלקא דעתך בלשון הקודש נאמרה, אויב זאגסטו ממילא די גאנצע תורה איז געזאגט געווארן אז ווען דו ליינסט עס דארפסטו עס לייענען בלשון הקודש, למה לי למכתב והיה, פארוואס דארפסטו מיר אויסברענגן והיה, גיי לייענען קרישמע אויף לשון הקודש. אויב זאגסטו ממילא די גאנצע תורה, נישט וועלכע שפראך די תורה איז געשריבן געווארן, נאר וועלכע שפראך זאגט די תורה קענסטו יוצא זיין, אויב ווילסטו זאגן די גאנצע תורה איז אלעס ממילא נאר לשון הקודש, וואס מוזטו מיר גיין זאגן ביי קרישמע ליינסט לשון הקודש? יא, אלעס איז אזוי, איבעראל איז אזוי. אלא מאי וויל די גמרא זאגן, לכאורה לפי רבי די גאנצע תורה קענסטו יוצא זיין מיט אנדערע שפראכן, וואס דו דארפסט נאר יוצא זיין קען איך מאכן מיט א צווייטע שפראך, אחוץ קרישמע, וועגן דעם זאגט מען די תורה והיה. פרעגט די גמרא דאס טאקע אמת? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. לעולם וועל איך דיר זאגן, אלעס איז געזאגט געווארן אויף לשון הקודש. איי האסט אים געפרעגט אויב אזוי פארוואס קרישמע דארף איך ארויסברענגן? איין מינוט רבי ליין עס אויף לשון הקודש. ווייל סלקא דעתך איך וואלט געהאט א צד צו זאגן שמע כרבנן, ס'איז דאך דאך דא א פארט א לימוד וואס רבנן נעמען די ווארט שמע און לערנען פאר דעם זאלסטו וויסן ס'מיינט דו קענסט עס מאכן בכל לשון, און וואלט איך געמיינט אפשר קרישמע איז לייכטער ווי יעדע אנדערע פלאץ, און קרישמע קען איך טאקע יא יוצא זיין בכל לשון. כתב רחמנא והיה, לייג די תורה צו ניין זאלסטו וויסן גיי נישט מאכן דעם טעות, גיי נישט לערנען ווי רבנן. זאלסטו וויסן והיה, קרישמע דארף מען ליינען, אבער לעולם די גאנצע תורה אויכעט אוודאי, און פון דעם צו זאגן אז דו קענסט ברענגען א ראיה פון דא ווי אזוי געשריבן געווארן די גאנצע תורה, קען איך עס ליינען בכל לשון צו נישט, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. פרובירט די גמרא די זעלבע זאך יעצט פארקערט. זאגט די גמרא לימא קסברי רבנן כל התורה בלשון הקודש נאמרה, לכאורה קומט דאך אויס אז לפי רבנן די גאנצע תורה איז געשריבן געווארן אויף לשון הקודש, און אויף דעם קומט דאך זאגן זאלסטו וויסן קריאת שמע קען איך אויך ליינען נישט אויף לשון הקודש. ווייל דאי סלקא דעתך בכל לשון נאמרה, אויב זאגסט ממילא די גאנצע תורה געשריבן געווארן בכל לשון, כ'קען עס ליינען בכל לשון, למה לי למכתב שמע? וואס דארפסטו מיר זאגן, שמע קען איך ליינען אויף יעדע שפראך? יא די גאנצע תורה קען איך ליינען אויף יעדע שפראך. אלא מאי די תירוץ איז גאנץ תורה קען איך נישט ליינען, קען איך נאר ליינען בלשון הקודש. נאר קום קריאת שמע דא דא א חידוש קען עס יא ליינען אויף אנדערע שפראכן. איז דאס טאקע אמת? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט, לעולם קען איך דיר זאגן ס'גאנץ תורה קענסטו אלעס מאכן בכל לשון. איי וואס דארפסטו מיר געבן עפעס א עקסטערע ווארט ביי קריאת שמע זאגן קריאת שמע קענסטו אויכעט מאכן בכל לשון, נאר די גאנצע תורה קען איך מאכן וואס עפעס עקסטער קריאת שמע? זאגט די גמרא יא, ווייל סלקא דעתך אמינא והיה כרבי, כ'וואלט דא געהאט א צד צו הוה אמינא צו זאגן, גיי לערן אזוי ווי רבי והיה, און פאר דעם קריאת שמע איז פארקערט, קריאת שמע קען איך נאר ליינען בלשון הקודש. פאר דעם ווארנט דיך די תורה אן כתב רחמנא שמע, גיי נישט מאכן דעם טעות. זאלסטו וויסן, שמע דו קענסט עס ליינען בכל לשון, ווייל איך ווייס דו וואלטסט אפשר געוואלט דרש'ן ווי רבי און וואלטסט אנגעקומען צו א טעות, קא משמע לן זאלסטו וויסן שמע, ניין דו קענסט עס מאכן בכל לשון, אבער לעולם די גאנצע תורה אוודאי אלעס קען איך מאכן בכל לשון, און פון דעם ווייטער צו ברענגען א ראיה וואס שיטת רבנן איז געווען, ווייטער פון דא קען איך נישט גיין ברענגען קיין ראיה. אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער, האבן מיר געהאט פריער דערמאנט תפילה, תפילה האט מען אויך געזאגט תפילה למפרע גייט נישט, און אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן, איך נעם א שמונה עשרה און איך דריי אויס די ברכות, איך זאג איינס פאר ברכה איין ברכה פאר דעם, אמת די ברכות קומט שפעטער, איך דריי עס צוריק אביסל פריער, ווי ווייס איך אז איך קען דאס נישט טון? אויף דעם זאגט די גמרא דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, שמעון הפקולי הסדיר שמונה עשרה ברכות לפני רבן גמליאל על הסדר, ביבנה, שמעון הפקולי האט געארבעט מיט קאטן, ווי רש"י דערמאנט עס, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן, דאס ווערט אנגערופן פקולי, ווערט אנגערופן שמעון הפקולי, איז וועגן דעם ער האט עס מסדר געווען די שמונה עשרה לפני רבן גמליאל על הסדר ביבנה. וואס מיינט על הסדר? תירוץ איז, מ'האט דא באשטעטיגט ס'מוז זיין א סדר, און אויב דו קומסט יעצט און גייסט מיר אויסדרייען דעם סדר, אויב אזוי זאלסטו וויסן דו האסט נישט יוצא געווען. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט, ואמרי לה במתניתא תנא אנדערע זאגן די ברייתא האבן געלערנט אביסל אנדערש, מיר זעען שפעטער צו דאס איז א מחלוקת צו נישט, אז מאה ועשרים זקנים, אז די 120 זקנים, ס'הייסט אנשי כנסת הגדולה האבן עס מתקן געווען, ובהם כמה נביאים, צווישן זיי געווען עטליכע נביאים, תקינו שמונה עשרה ברכות, זיי האבן מתקן געווען די שמונה עשרה ברכות, ווי אזוי? על הסדר. זעה איך ווייטער די שמונה עשרה מוז קומען מיט א סדר. און טאמער דו קומסט יעצט אויסדרייען דעם סדר, דו מאכסט עס למפרע, זאלסטו וויסן לא יצא האסטו נישט יוצא געווען. און דאס האבן בעצם שוין פריער געזאגט, נישט נאר די מגילה בין איך נישט בין איך נישט יוצא, הלל בין איך נישט יוצא, איך בין נישט יוצא דא דעם דאוונען בין איך נישט יוצא, און קרישמע דאס זענען אלע דריי זאכן וואס איך בין נישט יוצא אויב גיי איך עס מאכן למפרע. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אז מ'האט שוין געעפנט שמונה עשרה, לאמיר דא אביסל אריינקריכן אין סדר השמונה עשרה. מיר ווייסן ס'איז דא אכצן ברכות, מ'האט צוגעלייגט שפעטער בערך 500 יאר שפעטער האט רבי גמליאל צוגעלייגט די ברכה פון למלשינים, האבן מיר ניינצן ברכות. איז לאמיר דא אריינקלערן אביסל ווי איז אנגעקומען דער סדר, פארוואס טאקע האט מען דעם סדר? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, מנין שאומרים אבות, ווי ווייס איך בכלל אז מ'זאגט אבות? אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר ווייל אין פסוק שטייט הבו לה' בני אילים, מען זאל דערמאנען פארן אייבערשטן די בני אילים, אילים זענען די שטארקע, ווער זענען געווען די שטארקע? די אבות הקדושים, זיי זענען געווען שטארק אין תורה און מצוות, און פאר דעם הייב איך אן די שמונה עשרה, הבו איך ברענג א לויב צום באשעפער. ווי יעדע תפילה, ווען איך קום עפעס בעטן, גיי איך ערשט געבן די שבח והודאה, און שפעטער גיי איך ווייטער און איך גיי בעטן וואס איך דארף האבן פאר מיר. איז וועגן דעם די ערשטע זאך הייבט מען אן, ווי די פסוק זאגט אונז, הבו לה' וואס איז די ערשטע זאך? בני אילים. רעדט פון די שטארקע. ווער זענען די שטארקע? די אבות הקדושים. וועגן דעם הייב איך אן מיט די ברכה פון די אבות. יעצט ומנין שאומרים גבורות. ווי ווייס איך אז די נעקסטע זאך איז אתה גיבור? זאגט די גמרא שנאמר ווייל אין די המשך פונעם פריערדיגע פסוק שטייט, הבו לה' כבוד ועוז. עוז איז גבורה, רעגן איז גבורה, און פון דעם קומט ערשט אבות, דאס איז די אנהייב פונעם פסוק, מזמור לדוד הבו לה' בני אילים, און שפעטער גיי איך צום נעקסטן פסוק, הבו לה' כבוד ועוז. זאגט די גמרא מנין שאומרים קדושות, ווי ווייס איך אז איך זאג שפעטער אתה קדוש, די דריטע ברכה? און אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר, ווייל עס שטייט ווייטער אין די נעקסטע פסוק, הבו לה' כבוד שמו, השתחוו לה' בהדרת קודש. זעה איך דארטן די הדרת קודש, ווי אזוי גיי איך ברענגען הבו לה' כבוד שמו, דורך דעם השתחוו לה' בהדרת קודש. פאר דעם קומט קודש נאכדעם, פאר דעם הייב איך די נעקסטע ברכה מיט אתה קדוש, און דאס איז די דריטע ברכה. און וויבאלד ביי די אלע שטייט הבו, לאמיר געבן לויב צום באשעפער, ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, איך הייב אן די תפילה פאר איך בעט מיינע זאכן, קום איך הבו, לאמיר דא סערווירן, לאמיר דא געבן, לאמיר געבן שבח והודאה צום באשעפער, און לפי די פסוק הייב איך אן, אבות, גבורות, און שפעטער אתה קדוש. און אויף דעם גייט די גמרא ווייטער יעצט, ומה ראו לומר בינה אחר קדושה. די נעקסטע די פערדע ברכה איז אתה חונן, פארוואס דווקא אתה חונן? און אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר ווייל אין פסוק שטייט והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוקי ישראל יעריצו, רעדט מען דא פון קדושה, און גלייך נאכדעם שטייט די נעקסטע פסוק וסמיך ליה וידעו שועי רוח בינה, זעה איך אז די בינה, די פארשטאנד, דאס איז גלייך די נעקסטע זאך נאך קדושה, און פאר דעם אז מען האט יעצט געענדיגט מיט קדושה, גיי איך אריבער צום נעקסטן שלב און איך גיי יעצט צו אתה חונן און איך בעט פאר די בינה. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, okay, ומה ראו לומר תשובה? די פיפטע ברכה איז תשובה. השיבנו אבינו לתורתך, וואס איז די תשובה דא? אויף דעם זאגט די גמרא, מה ראו לומר תשובה אחר בינה? פארוואס קומט דאס יעצט די פיפטע ברכה גלייך נאך בינה? זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ולבבו יבין, ער פארשטייט, ושב און דעמאלטס גייט ער צוריק, ורפא לו. זעה איך יבין, און גלייך נאכדעם קומט ושב, פאר דעם קומט נאכדעם די ברכה פון השיבנו. פרעגט די גמרא, פיין, ביז דא אהער האסטו אלעס קלאר מסביר געווען, איך ווייס פארוואס אבות, איך ווייס גבורות, קדושות, בינה, תשובה, דאס איז אלעס זייער קלאר. אבער דו האסט מיר געזאגט ווען ס'קומט צו תשובה האסטו מיר גענוצט דעם פסוק ולבבו יבין ושב. יעצט וואס איז די נעקסטע ווארט דארטן? ורפא לו. און אויב אזוי פרעג איך דיך, לכאורה וואס דארף זיין די נעקסטע ברכה? וואלט יעצט געדארפט זיין רפאנו. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אי הכי, אויב אזוי פרעג איך דיר, לימא רפואה בתרה דתשובה, די נעקסטע ברכה וואלט איך יעצט געדארפט זיין די ברכה פון רפואה, אזוי ווי לכאורה דאס איז משמע אינעם פסוק. און אויף דעם פרעגט די גמרא פארוואס איז די פאקט אבער נישט אזוי? און אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, זאגט די גמרא ניין, ווייל איך נוץ א צווייטן פסוק, דכתיב, וישוב אל ה' וירחמהו, דאס איז די תשובה, ואלקינו, דאס הייסט דאס השיבנו, שפעטער גלייך קומט ואל אלקינו, כי ירבה לסלוח. נאכדעם וואס איך פארשטיי שוין, און איך האב שוין געבעטן השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מקום לאהבתך והחזירנו בתשובה שלימה לפניך, יעצט איך האב געכאפט אז איך דארף מאכן תשובה, איך פארשטיי אין וועלכע מצב איך בין, אויב אזוי יעצט דארף איך בעטן אייבערשטער okay זיי מיך מוחל, און פאר דעם זאג איך יעצט די נעקסטע ברכה קום סליחה, און איך בעט יעצט דעם אייבערשטן זאל מיר מוחל זיין אויף טאקע וואס איך האב דא פאלש געטון. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, אז דו נוצט דעם פסוק פון וישב אל ה', דאס דערמאנט די תשובה, ווי די סוף פסוק זאגט מען כי ירבה לסלוח וועגן דעם לייגסטו גלייך נאכדעם גייסטו לייגן די סליחה, פרעג איך דיר איין מינוט, אונז האבן דאך געהאט א אנדערע פסוק פריער, וואס לכאורה פון דארטן איז געווען משמע אז נאך תשובה קומט רפאנו, אבער ניין דו ביסט געגאנגען צו א צווייטע פסוק, ביסט געגאנגען צום פסוק פון וישב אל ה'. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אז איך האב דא צוויי פסוקים, ומאי חזית דסמכת אהא, סמוך אהא. וואס ביסטו זיך געגאנגען פארלייגן אויפן פסוק פון וישב אל ה' כי ירבה לסלוח? פארוואס? האסט דאך א אנדערע פסוק אויך, ולבבו יבין ושב ורפא לו. אויב אזוי וואס איז איין פסוק בעסער ווי דער צווייטן? אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ווייל ס'איז דא א דריטן פסוק, כתיב קרא אחרינא איז דא א דריטן פסוק וואס שטייט דארטן, הסולח לכל עוונוכי, הרופא לכל תחלואוכי, הגואל משחת חיוכי. און וויבאלד איך האב אזא פסוק, און דא זעה איך דאך דעם סדר, סלח לנו, רופא און גואל, למימרא דאס הייסט דער פסוק איז מיר מגלה און זאגט מיר די גאולה ורפואה בתר סליחה. פאר איך קען אנהייבן מיט עפעס א אנדערע זאך, ווי רופא אדער גאולה, ערשט מוז איך האבן סליחה. וואלט איך געגאנגען מיטן פסוק אין ולבבו יבין ושב ורפא לו, וואלט איך געדארפט מאכן בינה ערשט, שפעטער תשובה, שפעטער רפואה, און ערשט שפעטער סלח לנו. אבער פונעם דריטן פסוק זעה איך דאך ניין, סלח לנו ווי דער ערשטער. איך קען נישט ברענגען קיין רפואות, איך קען נישט ברענגען קיין גאולות פארדעם. פארדעם גיי איך מיטן פסוק וישב אל ה', ווייס איך אז איך דארף מאכן תשובה, שפעטער קומט טאקע סליחה, און שפעטער קען איך ווייטער אנגיין. פאר דעם זאגט די גמרא וויבאלד איך האב די כתיב קרא אחרינא הסולח לכל עוונוכי הרופא לכל תחלואוכי גואל משחת חיוכי למימרא דער פסוק זאגט מיר די גאולה ורפואה איז אייביג בתר סליחה היא. פרעגט די גמרא okay אבער והא כתיב ושב ורפא לו אבער למעשה איך פארשטיי נישט איך האב דאך א פסוק וואס זאגט מיר ושב ורפא לו וואס דארטן זעה איך אז נאך תשובה די מינוט וואס דער מענטש האט געמאכט תשובה, יעצט קומט זיך אים שוין גלייך א רפואה, ושב, און יעצט איז ורפא לו. איך ווייס דו האסט נאך א פסוק, אבער וואס איז מיט יענעם פסוק? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ההוא לאו לרפואה דתחלואים הוא, דער פסוק רעדט זיך נישט דארטן פון געזונטהייטליכע רפואות וואס דער מענטש דארף האבן, אלא רפואה דסליחה הוא, דארטן רעדט מען פון רפואת הנפש, נישט מענטל, דאס הייסט דער נפש אליינס, וואס דורך די עבירות איז ער געווארן פגום, אויף דעם זאגט מען די פסוק, ושב ורפא דעם דער אייבערשטער וועט אים אויסהיילן דעם נפש, דעם פגם וואס ער האט געמאכט דאס וועט ער אויסהיילן, און פאר דעם יענער פסוק רעדט בכלל נישט פון אונזערע שאלה דא אויפן סדר הפסוקים, די פסוק זאגט מיר נאר לבבו יבין, ווייס איך און פארשטיי דארטן אתה חונן, ושב שפעטער קומט תשובה, יעצט ווייטער ווי ס'גייט, דארף איך האבן די אנדערע פסוק וישוב אל ה' כי ירבה לסלוח אז די נעקסטע שלב איז סליחה. פרעגט די גמרא אויב אזוי יעצט לאמיר דא ווייטער גיין, ומה ראו לומר גאולה בשביעית? לכאורה לפי דעם פסוק ושב ורפא פארשטיי איך דו האסט געדארפט אריינלייגן סליחה, okay לייג עס אריין דארטן יעצט, אבער די נעקסטע זאך זאל דאך יעצט זיין די נעקסטע רפואה, און אויב אזוי פרעג איך דיך אז דו האסט מיר שוין געזאגט די זעקסטע זאך איז סליחה און ער מוז ליגן דארטן, אז איך פרעג דיך יעצט, וואס זאל זיין שלב seven? וואס זאל זיין די זיבטע שלב יעצט, די זיבטע ברכה? לכאו' וואלסטו מיר געזאגט ושב ורפא, גייט גלייך צו רפואה. אבער אונז גייען נישט צו רפואה. און אויב אזוי פרעג איך דיר מה ראו לומר גאולה בשביעית, פארוואס לייג איך אריין די גאולה אלס זיבעטע, און איך שטופ אפ די רפואה פאר נאך איינס צום אכטן, כאטשיג מאכן וואס נענטער צו פריער, וואס שטופסטו אים אפ און דו לייגסט אריין די גאולה אויפן זיבטע אריין? אמר רבא, זאגט רבא, זאלסטו וויסן, מתוך שעתידין ליגאל בשביעית, לפיכך קבעוה בשביעית. וויבאלד די גאולה העתידה העט זיין בשביעית, אזוי אויכעט האב איך געמאכט דעם ברכה, דאס אויכעט זאל זיין בשביעית. פרעגט מיימונית, דו זאגסט מיר די גאולה העט זיין בשביעית, והאמר מר בשישית קולות, בשביעית מלחמות, במוצאי שביעית בן דוד בא. וואס עפעס? שישית העט זיין קולות, אז משיח העט קומען, אז משיח וועט קומען, לאמיר בלייבן ביי דעם, ס'דא אנדערע פשטים וואס זאגן אז יתקע בשופר גדול, פשט אז מ'וועט שוין הערן די תקיעות, אבער בשישי וועט מען שוין רעדן משיח איז שוין אט דא, בשביעית איז זיין די מלחמות, און ערשט במוצאי שביעית בן דוד בא. דו לייגסט מיר די גאנצע זיבטע ברכה, די גאולה, אה משיח קומט אויפן בשביעית, וואס עפעס? ער קומט דאך במוצאי שביעית. און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין זאלסטו וויסן, מלחמה נמי אתחלתא דגאולה היא, מלחמה אליינס דאס איז שוין אתחלתא דגאולה, און פאר דעם די גאולה הייבט זיך שוין אן בשביעית, האט מען אריינגעלייגט די ברכה פון גאולה אלס זיבטע ברכה. זאגט די גמרא מה ראו לומר רפואה בשמינית, okay, יעצט אבער געב מיך א הסבר, די נעקסטע ברכה איז דאך רפאנו, פארוואס איז דאס די אכטע ברכה? אמר רב אחא, מתוך שנתנה מילה בשמינית, וויבאלד דורך געגעבן די אכטע טאג געגעבן געווארן די מצוה פון שפען מילה, וצריכה רפואה וואס דאס דארף האבן א רפואה, לפיכך קבעוה בשמינית, האט מען עס קובע געווען די אכטע ברכה פון שמונה עשרה. ומה ראו לומר ברכת השנים בתשיעית, ברך עלינו קומט די ניינטע ברכה, וואס איז די הסבר פון דעם? אמר רבי אלכסנדרי כנגד מפקיעי שערים, דוד המלך האט געבעטן די מענטשן וואס שטופן ארויף די פרייז פון די תבואה, האט ער געבעטן דכתיב שבור זרוע הרשע, וויאזוי האט ער דאס געטענה'ט? נישט סתם די מענטשן וואס טרייבן ארויף פרייזן זאלן געשטראפט ווערן, ניין ער האט עס געבעטן דורך דעם אז די פרייזן זאלן אראפפאלן, ס'זאל זיין אזא ריזיגע שפע, איז דער וואס וויל ארויפטרייבן פרייזן וועט נישט קענען, ווייל ס'איז דא איבער גענוג, אז ס'נישט דא גענוג קען מען טרייבן פרייזן, די מינוט וואס ס'איז נישט דא גענוג טרייבט ער, אבער יעצט אז ס'איז דא גענוג, ס'איז דא א שפע, אויב אזוי אוודאי זאל זיין גענוג, קען קיינער נישט אויפטרייבן פרייזן. און פאר דעם וויבאלד דוד האט געזאגט שבור זרוע רשע, אין וועלכע קאפיטל האט דאס געזאגט דוד ודוד כי אמרה בתשיעית, האט עס געזאגט די ניינטע קאפיטל פון תהלים, בתשיעית אמרה, און אויב אזוי אזוי ווי דוד המלך זאגט עס בתשיעית, אזוי אויך לייגן מיר אונז אריין די ברכה אין די ניינטע ברכה. רש"י רעדט שוין, איז דאס יא תשיעית, איז דאס נישט, לכאורה איז דאס, ביי אונז זעהן מיר דאס איז די צענטע, רש"י טענה'ט אפשר איז דאס די אכטע, מען דארף צוטיילען, תוס' רעדט פון דעם, עס איז א עקסטערע שמועס, פונקטליך ווי אזוי איך קום אן צו די ניינטע, וועלכע צוויי איך לייג צוזאמען אדער איך separate דעם. זאגט די גמרא ווייטער מה ראו לומר קיבוץ גליות לאחר ברכת השנים, פארוואס קומט שפעטער קיבוץ גליות? און אויף דעם זאגט די גמרא, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ואתם הרי ישראל, ענק די בערג פון כלל ישראל, פון ישראל פון ארץ ישראל, ענפכם תתנו, ענקערע צווייגלעך שפרייצט אים אויס, ופרחכם תשאו און טראגט די פירות אויף דעם, ווייל לעמי ישראל פאר מיין פאלק ישראל כי קרבו לבוא ווייל כלל ישראל קומט שוין אט אן, זעה איך דארטן די שפע, די ביימער האבן די פירות, ס'קומט, ס'קומט א מורא'דיגע שפע, דאס הייסט דאס איז ברך עלינו, און גלייך נאכדעם זאלסטו וויסן כי קרבו לבוא, ווייל כלל ישראל קומט שוין צוריק, און וועגן דעם לייג איך צוזאמען ברך עלינו מיט די נעקסטע ברכה. זאגט די גמרא וכיוון שנתקבצו גליות, יעצט וואס מען האט שוין מקבץ געווען די גליות, איז נעשה דין ברשעים קומט יעצט די נעקסטע ברכה און מען גייט מאכן די דין מיט די רשעים, שנאמר ואשיבה ידי עליך. איך וועל לייגן מיין האנט אויף כלל ישראל, ואצרוב ככור סיגוך, סיגוך, און איך גיי דארטן צוזאמלייגן, דאס הייסט איך גיי אויסקלייבן דארטן אזוי ווי ביי זילבער, איך נעם ארויס די שמוץ נעם איך ארויס צווישן די גאנצע זאך, איז דא אויך איך וועל ארויסנעמען די שלעכטע מענטשן, די וואס זענען כופר אין אייבערשטן, וועל איך ארויסנעמען צווישן כלל ישראל. וכתיב, און ווי ס'שטייט אין פסוק דארטן, ואשיבה שופטיך כבראשונה. יעצט וכיוון שנעשה דין מן הרשעים, יעצט וואס מ'האט שוין געמאכט די דין מיט די רשעים, כלו הפושעים, קום איך יעצט צו די נעקסטע נעקסטע ברכה, און די אלע כופרים זיי זענען שוין נישט דא יעצט, די אלע וואס זענען זענען לייקענען אפ די גאנצן תורה די גאנצן אייבערשטער זענען שוין מער נישט דא, אבער יעצט קומט די נעקסטע ברכה ולמלשינים וכולל זדים עמהם, און איך נעם יעצט ארויס די וואס זענען זדים, די וואס פשוט טוען שלעכטס ווייל זיי ווילן פשוט אויפרעגן דעם אייבערשטן, זיי גייט דער אייבערשטער אויך ארויסנעמען שנאמר, ושבר פושעים וחטאים יחדיו, ועוזבי השם יכלו. יכלו. און אויף דעם זאגט די גמרא וכיוון שכלו הפושעים, יעצט וואס די פושעים, אלעס איז שוין געגאנגען, די גאנצע שמוץ איז שוין ארויסגעגאנגען, יעצט מתרוממת קרן צדיק, קומט אלע צדיקים, יעצט איז מען, הייבט מען אויף דעם קרן פון די צדיקים, דכתיב וכל קרני הרשעים אגדע, די קרן, די שטאלצקייט פון די רשעים, דאס שנייד איך אפ, תרוממנה קרנות צדיק, און יעצט פארקערט הייבט ער אויף די קרן פונעם צדיק. און אין דעם וכולל גרי הצדק עם הצדיקים, די גרי הצדק, די גרי הצדק ליגט אויך אין די צוזאמען מיט די צדיקים, שנאמר מפני שיבה תקום, און גלייך אין פסוק שטייט ווייטער והדרת פני זקן, שטייט דארטן אין פסוק, זאלסט זאלסט מפני שיבה תקום, די עלטערע איד זאלסטו אויפשטיין, והדרת פני זקן, דער וואס האט קונה געווען חכמה און תורה, אים זאלסטו מכבד זיין, און גלייך נאכדעם שטייט, וסמיך ליה, וכי יגור אתכם הגר, און זעה איך אז די צוויי זאכן באלאנגען צוזאמען, און אויב אזוי אין אלס הצדיקים לייג איך אריין, ועל גרי הצדק. איז והיכא מתרוממת קרנם, יעצט לאמיר גיין צום נעקסטן ברכה, ווי וועט טאקע ווערן די שטאלץ פון אלע צדיקים ווי וועט עס זיין, אויף דעם קומט די נעקסטע ברכה בירושלים, שנאמר שאלי שלום ירושלים, ירושלים אוהביך, אז וואס זאלסטו וויסן, ווען, כאילו ער טייטשט אזוי, שאלי שלום ירושלים, דאס הייסט ווען מ'וועט בעטן דעם שלום פון ירושלים, ווי וועט עס זיין, אין דעם מצב וועט זיין ירושלים אוהביך, דעמאלס וועט זיין די צדיקים וואס האבן ליב דעם אייבערשטן, זיי וועלן זיצן בשלווה, און דאס איז די נעקסטע ברכה, אז איך האב שוין גערעדט פון די רשעים, זיי אלעס איז אוועק געגאנגען, יעצט קען איך ארויפברענגען די קרן פונעם צדיק, ווי ברענג איך אים ארויס? דארטן אין ירושלים, ווייל ער איז דאך דער אוהב, דעם ליבשאפט, וואס דער האט אזוי ליב דעם אייבערשטן.